Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang menonton, hari ini saya actually nak menyambung sebenarnya dah lama di online apa e-book lah, kitab Mukadimah Ibn Khaldun, tapi tak nyempat-nyempat nak membaca ataupun dah baca sikit. Cuma hari ni baru nak masuk itu hari baca baru dia punya prakata lah. Baik, insyaAllah saya pun tak nak mempanjang lebar. Mari kita membaca bersama. Mungkin saya akan cubalah usahakan supaya jadi rutin untuk membaca kitab Muqaddimah dalam sekitar mungkin 20 minit atau 30 minit lah, ya, sampai mana kita boleh mendapatkanlah kebaikannya. Mungkin saya bukan orang yang tepat untuk mensyarah atau mengupas. Paling tidak kita tahulah juga apa isi kandungan dalam kitab Ibn Khaldun. Baik, Muqaddimah, keutamaan ilmu sejarah. Saya beli yang terjemahannya. Keutamaan ilmu sejarah, ragam mazhabnya dan berbagai kekeluaran para sejarawan berikut sebab-sebabnya. Okay, ini bab yang saya akan bacakan. Ketahuilah, ilmu sejarah merupakan ilmu yang mulia mazhabnya, besar manfaatnya dan bertujuan agung. Ilmu sejarah menyebabkan kita dapat mengetahui perilaku dan akhlak umat-umat terdahulu, jejak-jejak para nabi, para raja dengan kerajaan dan politik mereka sehingga dapat dijadikan pelajaran oleh orang-orang yang mengambil pelajaran, baik dalam urusan dunia maupun urusan agama. Jadi ini kod yang penting. Kita belajar ilmu sejarah untuk kita mengambil pelajaran. Mungkin juga itu sebabnya kita susah nak kuasai sejarah masa zaman SPM lah. Sebab apa? Kita belajar sebab nak lulus exam atau paling tidak nak skor ke kan, nak dapatkan kertas. Tapi belajar ilmu sejarah menurut Ibn Khaldun adalah mempelajari untuk mengambil pelajaran. Itulah. Okay. Ilmu sejarah memerlukan banyak rujukan, bermacam-macam pengetahuan dan penalaran sekaligus ketelitian dan mengantarkan kepada kebenaran serta menyelamatkan diri dari kesalahan. Hal itu kerana sejarah jika hanya didasarkan pada penukilan tanpa menilik kepada prinsip-prinsip adat, kaedah-kaedah politik, tabiat peradaban, keadaan-keadaan sosial masyarakat serta yang gaib, lalu tidak dianalogikan kepada yang dapat disaksikan masa kini, hadir tidak dianalogikan dengan masa lalu. Artinya masa sekarang ni kita tak analogikan kepada masa lalu ataupun kita tak hubung kaitkan. Masa kini hadir tidak dianalogikan dengan masa lalu, maka sejarah seperti itu tidak aman dari kekeliruan dan penyimpangan dari kebenaran. Jadi sejarah ni perlu banyak rujukan, banyak pengetahuan juga. Kemudian penalaran atau kita tu meneliti, kita menghubung-hubungkan untuk menyelamatkan kita daripada kesalahan. Kena buat benda tu, bukan baca je tapi kena buat kronologi, bahasa sekarang lah kan. Macam kalau saya tonton di Garasi TV tu, beberapa hari ni minat betul tengok sebab dia orang membincangkan tentang cerita-cerita kriminal, baik penjenayah ke, baik sudut penguat kuasa ke. Memang perlukan pemahaman seperti ini, memang penting. Seperti yang Ibn Khaldun sebutlah. Jadi sejarah tu supaya tidak keliru. Macam kita ni jadi detektif lah kan, nak tahu tentang sesuatu tu kena tengok rujukan-rujukan yang banyak, reference kan. Kalau dalam dunia jenayah tu banyaklah. Seringkali para sejarawan, mufassir, yakni ahli tafsir dan para ulama riwayat keliru dalam menulis riwayat dan mengisahkan peristiwa-peristiwa sebab mereka hanya menukil begitu saja tanpa memilih
atau memisah-misahkan, memilih-milih lah mana yang benar dan yang tidak. Tidak menilainya dengan kaedah-kaedah, tidak menganalogikannya dengan peristiwa-peristiwa yang serupa, tidak menimbangnya dengan timbangan hikmah, karakter alam dan tidak menggunakan nalar dan wawasan yang tajam. Akibatnya mereka menyimpang dari jalan yang benar dan tersesat di padang sahara pemahaman yang keliru. Apalagi dalam menghitung jumlah kekayaan dan pasukan sekaligus pula. Dan pasukan ketika mengulas tentang sebuah peristiwa atau sejarah. Topik seperti ini rentan menjadi sasaran kedustaan. Kerap menjadi mungkinlah saya terjemahkan rentan tu dengan kerap. Mungkin ada maksud lain. Tak apalah, kita quote je dulu pemahaman saya sekarang. Dalam keadaan seperti ini harus dikembalikan lagi kepada prinsip-prinsip dan kaedah-kaedah yang dapat dijadikan rujukan. Jadi banyak kesalahan. Maksudnya Ibn Khaldun nak kata bahawa adanya kesalahfahaman dalam menukil sehingga membuat kesimpulan yang salah. Itu bahasa mudahnya lah. Contoh, tentang hal ini adalah apa yang telah dinukil oleh Al-Mas'udi dan para penulis sejarah lainnya tentang pasukan Bani Israel. Al-Mas'udi menyebutkan bahawa Nabi Musa AS menghitung jumlah mereka di mana ni? Di Tih. Di Tih. Saya tak tahu apa tulisannya. TIH. Setelah memperbolehkan orang yang mampu berperang harus yang sudah berumur 20 tahun atau lebih. Ini ada peristiwa Nabi Musa menghitung jumlah pasukan lah ataupun tentera. Total jumlah atau keseluruhan jumlah mereka mencapai 600,000 atau lebih. Di sini Al-Mas'udi lupa tentang kapasiti Mesir dan Syam untuk mendatangkan pasukan sebanyak itu. Sebab setiap kerajaan memiliki kawasan cukup untuk jumlah pasukan tertentu. Artinya kalau kawasan besar, besarlah. Kalau kawasan tu banyak bukit bukau, macam mana nak kumpulkan begitu banyak pada satu masa? Agar dapat melaksanakan tugasnya dengan baik sebagaimana didukung oleh kebiasaan dan fakta-fakta yang sudah dikenal. Maksudnya Ibn Khaldun mengkritiklah cara Al-Mas'udi ni menyatakan bilangan jumlah itu. Selain itu, pasukan berjumlah besar seperti itu sulit kemungkinannya untuk dapat melancarkan serangan atau peperangan kerana sempitnya medan dan jauhnya deretan pasukan sejauh 2 atau 3 kali pandangan mata atau bahkan lebih. Yalah, ini yang seperti saya kata bahawa kawasan sempit bukan tanah lapang. Itu yang dia cuba terangkan kepada kita. Yang ini Ibn Khaldun lah. Bagaimana mungkin dua pasukan sebesar itu dapat berperang atau terwujud kemenangan dari salah satu pihak sementara kedua sisi pasukan tidak saling mengetahui? Maksudnya jumlah pasukan tu mungkin terlalu ramai ataupun jumlah orang tu terlalu ramai, kemudian peperangan ke sempitnya medan, so terlalu ramai. Artinya kalau jumlah mereka ni saya tak pasti yang disebut oleh Ibn Khaldun ni, adakah jumlah keseluruhan tentera yang berperang iaitu 600,000 atau pasukan Nabi Musa je 600,000. So kalau kita fikirkan, ya ini Ibn Khaldun cuba highlight bahawa Al-Mas'udi meletakkan jumlah tu berlebihan kerana mungkin faktor bentuk muka bumi lah. Pertempuran tu misalnya berada di Syam. Saya tak pasti yang Mas'udi ni dirujuk kepada peristiwa yang mana. Kalau berada di Syam, mungkin kawasan Syam tu ada bukit bukau, sempit. Dan dia kata kat sini bahawa kalau betul semuanya yang 600,000 tu ada untuk dikumpulkan satu tempat, itu akan menjadikan sulit
sebenarnya untuk bertempur di kawasan yang sempit. Jadi seterusnya, okey, saya sambung je lah. Fakta kini membuktikan hal itu. Fakta yang terjadi di masa lampau lebih menyerupai fakta yang akan datang daripada kemiripan air dengan air. Iaitu, yakni air dulu dan air sekarang kot yang dimasukkan. Kemiripan lah kan. Maksudnya sifat air, kecenderungan air itu sendiri. Raja Parsi dan kekuasaannya lebih besar daripada Raja Bani Israel dan kekuasaannya. Buktinya kemenangan dan penguasaan Bakhtanashar terhadap mereka dan penghancuran Baitul Maqdis yang merupakan pusat kekuasaan mereka, padahal Bakhtanashar hanyalah salah satu dari para gubernur kerajaan Parsi. Raja Persia dan kekuasaan lebih besar daripada Raja Bani Israel dan kekuasaannya. Ini masih menunjukkan perbincangan bukti tadi tu. Jadi kita lihat ni penghancuran Baitul Maqdis yang pusat kekuasaan mereka pada Bakhtanasar adalah salah satu daripada gubernur kerajaan Parsi. Dikatakan ia adalah pemimpin yang ditugaskan untuk menjaga perbatasan kawasan barat. Kekuasaan Parsi meliputi Iraq, Khurasan dan kawasan Ma Wara'a An-Nahar, daerah di belakang sungai. Pintu-pintu mereka jauh lebih besar daripada pintu-pintu kekuasaan Bani Israel. Walaupun demikian, pasukan Parsi tidak mencapai jumlah pasukan Bani Israel tersebut. Jadi Ibn Khaldun nak relate dengan jumlah tadi tu. Jumlah kalau tentera pasukan Bani Israel itu 600,000, pasukan Persia ni bahkan menguasai luas lagi, tapi tak tercapai jumlah sebanyak yang disebutkan oleh Al-Mas'udi. Nama tu kerana disebut dekat sini, walaupun demikian pasukan Persia tidak mencapai jumlah pasukan Bani Israel tersebut sebagaimana disebut Al-Mas'udi ataupun mendekatinya. Jumlah pasukan Persia terbesar di Qadisiyah adalah 120,000 je. Jadi terlalu besarlah pertempuran tersebut sampai mencecah 600,000. Mungkinlah saya fahami daripada sini nampaknya macam keseluruhan pertempuran tu 600,000 orang. Tapi Bani Israel tak melebihi daripada jumlah Parsi. Kan betul tak? Jom kita tengok balik. Saya takut salah. Okey. Okey, betul. Walaupun demikian pasukan Persia tidak mencapai jumlah pasukan Bani Israel tersebut. Yalah. Jadi semuanya adalah pasukan inti sebagaimana diungkit oleh Saif. Jika digabung dengan pasukan tambahan, jumlah mereka mencapai lebih dari 200,000. Asyah dan Az-Zuri meriwayatkan pasukan Rustum yang melawan pasukan Sa'ad di Qadisiyah berjumlah 60,000 yang semuanya merupakan pasukan inti. Ditambah lagi seandainya pasukan Bani Israel jumlahnya sebagaimana yang dikatakan Al-Masudi, tentulah wilayah kekuasaan mereka meluas. Sebab wilayah kerajaan harus sebanding dengan pasukan penjaga dan penduduk yang ada di dalamnya, sebagaimana akan kami jelaskan pada fasal tentang kerajaan dalam kitab pertama. Sementara itu, wilayah kerajaan Bani Israel tidak lebih dari Jordan dan Palestin di negeri Syam dan Yathrib dan Khaybar di negeri Hijaz sebagaimana sudah dikenal. Ini memang tak masuk akal lah kalau Masudi sempat mengatakan 600,000 pasukan Bani Israel terlalu banyak, sedangkan pasukan Parsi pun yang wilayah kekuasaannya besar tak hanya 120,000, ada kala hanya 60,000 yang semua tu pasukan-pasukan tempur yang lah. Jadi menunjukkan bahawa bilangan tu macam tak setimpal dengan wilayah kekuasaan Bani Israel. Sekira macam Ibn Khaldun cuba menyukatlah, mengukur jumlah tadi relate tak dengan luas wilayah. Selain itu, jarak waktu antara Musa dan Israel ada 4 keturunan atau generasi sebagaimana telah disebutkan oleh para peneliti. Rinciannya Musa bin Imran bin Yanshur bin Qahat bin Lawi bin Ya'qub atau Israel.
Demikian nasabnya sebagaimana disebut dalam Taurat. Okey. Masa antara keduanya adalah sebagaimana dinukil oleh Al-Mas'udi. Al-Mas'udi, ia mengatakan Israel masuk ke Mesir, yang ini Bani Israel bersama anak-anak. Oh sorry, ini Israel, maksudnya ketua keturunan tu lah. Bersama anak-anak dan cucu-cucunya. Jumlahnya mereka ketika datang menjumpai Yusuf adalah 70 orang. Masa mereka bermukim, ini dikatakan yang oleh Al-Mas'udi. Masa mereka bermukim hingga keluar dari Mesir bersama Musa menuju ke Tih adalah 120 tahun seiring dengan silih bergantinya penguasa Mesir. Ini kata-kata yang dalam tanda petik. Sangat jauh dari kemungkinan jika Bani Israel dalam 4 generasi berkembang hingga jumlahnya mencapai sebesar itu. Okey. So, yang dikatakan maksudnya Israel masuk ke Mesir bersama anak-anak dan cucunya tu, Israel lah yang membawa keluarga dia ke Mesir. Sampai ke Yusuf, ke apa, generasinya Yusuf, baru 70 orang. Jadi masa mereka bermukim hingga keluar dari Mesir dengan Musa adalah 120 tahun. So gap masa tu 120 tahun, tapi mustahil lah. Kalau kita tengok salah silah Bani Israel, Yaqub, Yusuf, Ayub, Shu'aib, Musa. Kan? Ada beberapa generasi. Jadi kita tengok baru beberapa orang sehingga boleh menjadikan penduduk di situ sampai 600,000. Itu yang Ibnu Khaldun kata macam tak masuk akal lah. Kan? Sangat jauh dari kemungkinan jika Bani Israel dalam 4 generasi berkembang hingga jumlahnya mencapai sebesar itu. Jika mereka mengatakan bahawa jumlah pasukan Israel melonjak pesat hingga mencapai angka tersebut di atas pada zaman Sulaiman dan sesudahnya, juga jauh dari kemungkinan sebab antara Israel dan Sulaiman hanyalah 11 keturunan. Iaitu Sulaiman bin Daud bin Ishaq bin Ufizah. Ada yang mengatakan Ibnu Ufizah, ada juga Ibnu Bu'az bin Salamun bin Nashun bin Aminudzaba. Ada yang mengatakan Haminudzaba bin Rami bin Hashun. Ada yang mengatakan Hasrun bin Barosah. Ada yang mengatakan Bayros bin Yahuda bin Ya'qub. Ini keturunan Sulaiman daripada jalur lah. Dalam masa 11 keturunan tidak mungkin berkembang hingga mencapai jumlah seperti yang mereka sangka. Kecuali angka ratusan dan ribuan. Lebih dari itu, jauh dari kemungkinan analogikanlah hal itu dengan fakta yang ada sekarang dan yang dekat dengan kita. Dekat kepada kita, maka anda akan lihat perkataan dan dugaan mereka itu batil dan penukilan mereka itu merupakan dusta belaka. Okey. Ini macam mana argumen Ibn Khaldun untuk membantah riwayat ataupun kisah yang dinyatakan oleh Al-Mas'udi berdasarkan dengan jumlah pasukan Bani Israel. Sebagaimana disebutkan dalam Israiliyat. Jadi mungkin ni Mas'udi ni pembawa Israiliyat kot. Bahawa pasukan Israel berjumlah 12,000 orang. Wallahualam, saya tak berani cakap Al-Mas'udi yang dirucut ni siapa? Ahli sejarah ke? Wallahualam lah. Okay, sementara pasukan elitnya berjumlah 1,400 orang yang masing-masing memiliki kuda yang selalu bersiaga di pintu. Itulah yang benar dari sejarah mereka. Kerana itu tidak perlu diperhatikan pemahaman khurafat kalangan awam tentang masalah ini. Inilah masa keemasan kekuasaan Sulaiman.
Kami sering menemukan orang-orang yang ketika berbicara dah panjang lebar tentang pasukan suatu kerajaan pada masa mereka atau berdekatan masanya berbicara tentang pasukan kaum muslimin atau Nasrani atau melakukan perhitungan kekayaan kerajaan dari hasil kutipan dan sejenisnya, iaitu jizyah, kharaj, ataupun kekayaan orang-orang yang hidupnya bermewah-mewahan atau kekayaan orang-orang yang kaya raya, maka mereka bersikap berlebih-lebihan dalam menyebutkan jumlah melampaui batas wajar dan suka bertindak nyeleneh. Nyeleneh ni maksud apa? Uh, Mungkin bernyeleneh ni sebab ni buku bahasa Indonesia ya, kawan-kawan. So saya tak pasti. Nyeleneh mungkin lepas ni saya cari apa maksud dia. Okey, jika anda mempelajari catatan rasmi kerajaan tentang pasukan mereka dan anda mampu menarik kesimpulan tentang keadaan orang-orang kaya, tentang harta, penghasilan dan belanja mereka, maka anda tentu tak akan menemukan 1/10 dari yang mereka sebutkan. Hal itu disebabkan kerana jiwa yang menyukai hal-hal aneh mudah diucapkan lisan dan para kritikus atau pengkritik yang lalai sehingga ia tidak mengintrospeksi atau muhasabah diri sendiri secara sadar atau tidak. Ia tidak bersikap moderat dan adil, tidak bersikap bersederhana dan adil, tidak melakukan analisa dan penelitian terhadapnya. Akibatnya ia lepas kawalan sehingga lidahnya pun tersesat dalam taman kedustaan. Ia menjadikan ayat Allah Subhanahu Wa Taala sebagai hinaan dan menukar pembicaraan yang tak berharga untuk menyesatkan manusia dari jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Cukuplah hal itu sebagai kerugian yang amat besar. Salah satu bentuk kisah palsu adalah apa yang dinukil oleh majoriti sejarawan tentang At-Tababi'ah, raja-raja Yaman dan Jazirah Arab, bahawa mereka berangkat dari Yaman untuk menyerang Afrika dan kaum barbar di kawasan Maghrib, Afrika Barat. Mereka menyebutkan bahawa Afrikish bin Qais bin Syaifi adalah raja besar yang di masa Musa atau masa sebelumnya melancarkan agresi keganasan terhadap Afrika dan melumpuhkan bangsa Babar. Raja inilah yang menamakan mereka dengan barbar. Hal ini terjadi ketika ia mendengar mereka berbicara tanpa dapat ia fahami sehingga ia berkata, apakah barbar ini? Maksudnya barbar tu ini saya tak tahu, kita cuba membayangkan. Maksudnya dalam dialog ketika Raja Yaman ini menyerang Afrika Barat tu atau Maghrib, ada bahasa yang mereka tak faham, bunyi mungkin barbar. Apakah barbar ini? Maka dari sinilah nama barbar diambil hingga menjadi sebutan baku bagi mereka. Ketika Afrikish bin Qais hengkang dari Maghrib, ia meninggalkan beberapa kabilah. Hengkang mungkin keluar ke, mungkin ia meninggal beberapa kabilah Himyar di sana sehingga kabilah-kabilah tersebut bermukim di sana dan berasimilasi, yakni bergaul, bernyatu dengan penduduk setempat. Di antara mereka terdapat kabilah Shan, Hajah dan Kitamah. Dari sini para sejarawan seperti At-Tabari, Al-Jurjani, Al-Mas'udi, Al-Qalbi dan Al-Bili berpendapat bahawa Shan, Hajah dan Kitamah berasal dari Himyar. Jadi ni sejarawan yang, jadi Al-Mas'udi tu sejarawan Muslim lah. Kalau kita tengok daripada penyenaraian yang dibuat oleh Ibn Khaldun, termasuk di barisan itu ada At-Tabari. At-Tabari ni ada macam kata kitab Sirah At-Tabari kan. Itu juga. Jadi maksudnya memang sejarawan-sejarawan lah. Namun pendapat ini dibantah oleh para pakar bangsa barbar. Bantahan inilah yang benar. Jadi kenyataan yang dibawa oleh beberapa sejarawan tadi yang saya sebut tadi, At-Tabari, Jurjani, Al-Mas'udi, Al-Qalbi dan Al-Bili ini dibantah dan bantahan itu adalah benar. Al-Mas'udi misalnya diberikan, Ibn Khaldun menuliskan lagi, Al-Mas'udi menyebutkan bahawa Zal al-Iz'ar
adalah salah satu raja mereka sebelum Afrikish yang hidup pada masa Sulaiman melancarkan serangan terhadap bangsa Maghrib dan membinasakannya. Ia juga menyebutkan hal seperti itu dari Yasir putra Zal Zal Izar setelahnya, dan bahawa ia mencapai Wadi Ar-Ramal, lembah pasir di negeri Yaman. Namun di sana ia tidak menemukan jalan kerana kebanyakannya debu sehingga akhirnya ia kembali. Begitu juga mereka menceritakan Raja Tuba yang terakhir, yakni As'ad Abu Qirab pada masa Yastaksif Raja Parsi Al-Kiyaniyah. Raja tersebut menguasai Mosul dan Azerbaijan. Ia juga pernah berhadapan dengan pasukan Turki dan mampu mengalahkan mereka. Kemudian ia menyerang mereka untuk kedua dan ketiga kali dan tetap menang seperti sebelumnya. Tak hanya itu, ia juga memerintahkan anak-anaknya untuk menyerang wilayah kekuasaan Parsi, wilayah Saghad yang termasuk dalam bahagian Turki dan wilayah Romawi. Anaknya yang pertama berhasil menyebarkan wilayah hingga mencapai Samarkand, kemudian berlanjut ke China. Ketika salah satu saudaranya sampai ke Samarkand, ia menemukannya telah didahului oleh saudaranya yang pertama. Akhirnya, keduanya kembali dengan harta rampasan perang yang melimpah dan meninggalkan negeri China. Di negeri China, mereka meninggalkan beberapa kabilah Himyar yang bermukim di sana hingga sekarang. Adapun anak yang ketiga berhasil menaklukkan Konstantinopel, lalu meneruskan serangan hingga negeri Romawi, kemudian pulang ke negerinya. Kisah-kisah tersebut jauh dari kebenaran. So apa yang kita baca tadi tu, yang saya bacakan tadi tu adalah salah. Kesalahannya sangat fatal dan lebih mirip dengan cerita-cerita palsu. Alasannya, kekuasaan raja-raja Tuba hanya di sekitar Jazirah Arab dan pusat pemerintahan mereka pun berada di kota Sana'a, Yaman. Jadi kisah tadi tu tentang Raja Tuba yang boleh berhadapan dengan pasukan Turki dan seterusnya tu semua salah. So patutlah saya baca macam, iya ke macam ni? Oh, rupanya itu adalah kesalahan. Okay. So Raja Tuba ni hanyalah berada di sekitar Jazirah Arab dan berada di kota Sana'a, Yaman. Ini pusat pemerintahnya di situ. Baik, seperti diketahui Jazirah Arab diliputi oleh 3 laut dari 3 arah. Ya betul lah, kalau kita tengok map tu ada 3 laut. Bawah, kiri, kanan. Seperti diketahui, okay, dari arah selatan terdapat Laut Hindia, di sebelah timur ada Teluk Parsi yang menjorok hingga ke Basrah. Ia masuk sampai ke Basrah. Dan di sebelah barat ada Laut Merah yang memanjang hingga ke terusan Suez yang masuk kawasan Mesir. Jarak perjalanan antara Laut Merah hingga Laut Syam, Laut Tengah bahagian timur adalah 2 marhalah. Ukuran perjalanan atau sebanding dengan 90 km lah lebih kurang. Okey, maka sangat tidak mungkin jika kawasan tersebut dilewati oleh seorang raja besar dengan pasukan yang besar pula tanpa terjadi penaklukan. Secara kebiasaan hal ini tak mungkin terjadi, apalagi kawasan-kawasan tersebut telah dikuasai Amadikah, para penguasa sisa kaum Ad di Syam, Kanaan di Syam dan penguasa Kipti di Mesir. Kemudian Amadikah menguasai Mesir sedangkan Bani Israel menguasai Syam. Tidak pernah ada riwayat menyebutkan bahawa Raja Tuba, okey, maksudnya ni kisah Raja Tuba tadi kan yang katanya melawan sampai ke China. Padahal dekat Jazirah Arab tu sendiri, di wilayah Syam sendiri adanya kabilah-kabilah yang sudah pun bertapak. Takkanlah perjalanan suatu raja besar tiba-tiba pergi serang ke timur, tak lalui kawasan-kawasan ni dan tidak menakluki kawasan-kawasan tersebut. Itu maksudnya lah. Tidak pernah ada riwayat menyebutkan bahawa Raja Tuba melakukan peperangan dengan salah satu dari mereka dan tidak pernah ada riwayat bahawa mereka pernah menguasai salah satu dari kawasan tersebut. Di samping itu, jarak dari laut hingga kawasan Maghrib sangat jauh dan berbekalan untuk para pasukan juga sangat banyak. Jika mereka melewati wilayah selain wilayah kekuasaan mereka,
maksudnya dia masuk kawasan orang, maka mereka perlu melakukan penjarahan pertanian, binatang ternak, kekayaan negeri yang mereka lewati. Sebab perbekalan mereka tentulah tidak cukup menurut yang biasa difahami. Panjang lagi. Kalau saya nak berhenti, okey, ada kawasan yang kita boleh berhenti, jadi saya akan cuba sambung sampai ke poin yang boleh kita berhenti untuk part mukadimah ini. Yang mungkin ni subtopik lah ya. Okey, kalaupun para sejarawan mengatakan bahawa mereka membawa bekalan yang cukup menempuh perjalanan tersebut, maka kita katakan bahawa kenderaan mereka tidak cukup untuk memuatkannya. Untuk itu dalam perjalanan mereka harus menundukkan daerah-daerah yang mereka lewati agar dapat bertahan. Jika kita mengatakan bahawa pasukan itu melewati daerah-daerah itu dan mendapat makanan dengan jalan damai, maka itu tidak mungkin. Semua penjelasan itu menunjukkan bahawa kisah-kisah yang telah ditulis para sejarawan di atas adalah lemah atau palsu. Adapun Wadi Al-Ramal yang dikatakan dapat melemahkan orang yang melewatinya, ternyata tidak pernah ada berita khabar yang menyebutkan berada di Maghrib. Padahal banyak orang yang melaluinya. Mengisahkan jalan-jalan dan kota-kotanya pada setiap zaman dan tempat. Mereka yang menceritakan Wadi Al-Ramal dilatari oleh kegemaran pada hal-hal yang nyeleneh. Apa nyeleneh ni? Sekejap saya Google kan. Nyeleneh. Ni. Artinya. Oh, pelik. Nyeleneh tu maksudnya pelik. Hal-hal yang pelik. Tentang serangan mereka terhadap negeri di kawasan timur dan Turki, walaupun jalan untuk ke sana lebih mudah daripada ke barat melalui Suez, namun jarak untuk tiba ke sana sangat jauh. Di sisi lain, pasukan Parsi dan pasukan Romawi pasti akan menghalangi mereka untuk sampai ke Turki. So, Turki ni maksudnya Turkistan Timur lah, kawasan asal sebelah yang panggil sekarang Xinjiang, sebelah China tu. Betul-betul dekat sempadan China. Nak ke, kalau tu ke mungkin nak ke arah Pakistan, India tu. Itulah wilayah Turki yang dimaksudkan dalam hal ini. Jadi untuk sampai ke situ dia kena lalui Iran kalau sekarang Iran, Afghanistan, itu semua wilayah Parsi. Sedangkan wilayah Syam tu adalah wilayah seperti apa ni, Konstantinopel, Jordan, itu semua wilayah Rom. Sebelum ni lah, sebelum Islam datang. Jadi sejarah itu sangat-sangat aneh kalau pasukan Tubak ini boleh tembus sampai ke China tapi tak lalui pertempuran dengan wilayah-wilayah sebelum itu. Tidak pernah ada riwayat menyebutkan bahawa mereka menguasai negeri yang berada di kawasan Parsi atau Romawi. Yang terjadi adalah mereka hanya memerangi Parsi di perbatasan Iraq, negeri antara Bahrain dan Hirah, dan kawasan di antara sungai Dajlah dan Euphrates. Hal itu terjadi antara Zil al-Izzar dan Kikawus dari Kiyaniyah Parsi, dan antara Tubak yang paling kecil Abu Qarib dan Yasta'sif Raja Parsi. So pertarungan kecil antara Abu Qarib dan Yasta'sif. Mereka menyebutkan raja-raja Tubak tersebut juga berperang melawan raja di kelompok setelah Kiyaniyah dan Sasaniyah. Setelah berhasil melewati negeri Parsi, lalu menuju negeri Turki dan Tibet. Kan, seperti saya kata, dia dekat betul-betul jauh tu daripada Jazirah Arab sampai ke Tibet sana. Kalau lah kan nak katakan mereka tu boleh power sangat, jauh tu wilayah, berapa banyak wilayah ataupun kerajaan-kerajaan atau pasukan-pasukan yang ada. Itu yang dimaksudkan oleh Ibn Khaldun. Serangan mereka terhadap Parsi dan Turki jauh hari kemungkinan terjadi menurut pertimbangan kebiasaan. Sebab sudah tentu mereka mendapat perlawanan dari kedua bangsa tersebut. Selain keperluan mereka akan perbekalan, selain jarak yang sangat jauh sebagaimana telah dijelaskan di awal, maka kisah-kisah seperti itu dapat dikatakan palsu.
Kalaupun jalur periwayatannya sahih, namun ditilik dari fakta yang tidak masuk akal, apalagi ternyata kisah tersebut tidak diriwayatkan melalui jalur periwayatan yang sahih, perkataan Ibn Ishaq tentang uh, tadi tentang At-Tabari, mungkin saya silap bukan apa tafsir Ibn Ishaq Ibn Hisham, Ishaq dengan Ibn Hisham yang saya ada lah. At-Tabari ni kitab apa kitab sirah jugalah tu. Seperti Ibn Khaldun lah. Mungkin ya tak apa. Saya kongsikan apa yang saya baca je lah. Ya. Saya bukan nak kata pandai ke tak, tapi kurang-kurang kita dapat maklumat di sini. Apalagi ternyata kisah tersebut diriwayatkan melalui jalur periwayatan yang sahih perkataan Ibn Ishaq tentang sejarah Yathrib, Aus dan Khazraj, bahawa Raja Tubak yang terakhir pernah menempuh perjalanan ke negeri-negeri timur ditafsirkan dengan ke negeri Iraq dan Parsi. Adapun ke negeri Turki dan Tibet, maka hal itu tidak mungkin terjadi kerana alasan yang telah kami sebutkan tadi. Jadi menurut Ibn Ishaq, Raja Tubak ni memang melalui negeri-negeri timur, tetapi seperti Iraq dan Parsi je lah, sempadan je lah. Berdasarkan daripada sejarah Aus Khazraj. Sejarah orang-orang Yathrib, baik itu daripada Aus dan Khazraj. Jadi Aus dan Khazraj ni memang duduk di wilayah contoh di Yathrib tu, mempunyai kisah periwayatan tentang Raja Tubak. Kerana itu, janganlah anda percaya begitu saja terhadap berita-berita yang sampai kepada anda. Telitilah berita-berita tersebut dan nilailah dengan kaedah-kaedah yang benar agar anda dapat memberikan penilaian tepat dengan cara yang paling baik. Hanya Allah yang Maha memberi petunjuk kepada kebenaran. Part ni, di hujung ni, saya lihat Ibn Khaldun ni bijak. Bijak. Bahkan kadang-kadang kan sekarang kita terlalu suka banyak kisah viral ataupun polemik kan dengan pandangan-pandangan yang sebenarnya celaru dan keliru. Teori konspirasi yang tak ada fakta, tapi seperti Ibn Khaldun katakan, walaupun mungkin kita katakan ini betul ni sanadnya sahih, tapi secara faktanya berbeza ataupun tidak mungkin, maka kita kena buat penilaian sebenarnya, bukannya terus-terus menerima. Jadi supaya kita tu lebih berhati-hati dan sebenarnya kita selamat daripada cerita-cerita bohong yang direka-reka ataupun keliru. Kalau tak bohong pun paling tidak itu keliru. Kekeliruan dia menafsirkan sesuatu tu sehingga membuatkan kesimpulan yang jauh daripada fakta. Okay. Maybe next time saya akan tandakan dulu dekat sini untuk kita paling tidaklah dapat perkara. Alright. Terima kasih dulu. Nanti saya akan tandakan dan kita sambunglah. Ini mungkin perkara ni boleh merangsang diri saya juga untuk selalu membaca buku Ibn Khaldun. Kalau ikutkan saya pernah tengok tebal. Jadi panjang lah kan sesi kita ni. Mudah-mudahan ini jadi rutin saya. Kalau saya sempat untuk membacakan, saya akan record dan upload di channel YouTube. Dan mudah-mudahan ia memudahkan bagi orang-orang yang tak sempat baca untuk mendengarkan, paling tidak tahulah. Belum sebut tentang kenapa ilmu Khaldun ni orang katakan atau dipanggil, digelar sebagai bapa sosiologi kan. Mungkin kita pun nampak kat mana sebenarnya elemen tersebut. Wallahualam. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.